muchachos. 5-3. Los vehículos de la Toyota, de la Travel. El dueño del vehículo de la Toyota Travel. Por favor, rápido. ¿El otro de la Martina? Agustín, equípate, vamos a echar aquí con el can. Ya, muchachos, equípate. No, no gastemos, queremos conversar, cortemos nomás, cortemos. No gastéis todo el agua, weón. Vamos a pagarlo por aquí nomás para que no pase. Este me va a pasar al más raro. Ya, hermano, dale. Espérate. Esta van a bajar más, hermano, y con mucha temperatura. Cerramos la puerta. Ahí está, acá está. Vale. Vale. No, dale, estamos bien. Revisa la puerta. ¡Hans! Se va a pasar. ¡Bájame aquí! ¡Bájame! Se va a pasar por otro lado, igual que esto, igual que aquí. Con el trash para que tú vayas más, weón. ¡No, un poquito más, Corta así, corta así. Sigue acá. Que el primero tiene por acá, weón. Subimos una escala, vamos a cortar una esquina de séptima. Encima.
Esa ya nos ha pasado a la última. Que está pasando allá. Estamos bajando las lanas, hermano. ¿Quieres subir? ¿Usted viste la otra pieza? Está bien, hermano. Vale, vale. Está me infla la pintura, pero aún no pasa. ¿Andáis con radio? Pregúntale al que está abajo. Espérame. No se la puede pasar por abajo. Porque aquí estamos mojando la lata y hay 3 mangueras ya tirando agua aquí, ¿no? Positivo, camarada. No, 2 líneas se están echando. No, y su chorro directo mañana va así. Si quiere que se lo mueva entre techo, weón. Hola, ¿estamos todos? Sí.
Tengo una máquina de fendal que está en el techo ahí y si lo pitamos se rompe la weá. Ah, le falta, pero ya que busquemos la revocación de esta casa, está bien. Mantengamos aquí levantar la propagación nomás por temperatura nomás. ¿El can que ando usando yo? El can lo bajó la... ¿Ya lo bajó? Sí. ¿Ah? Es mejor por abajo, ¿no? Es mejor. Pero mejor que mantengamos aquí, ¿no? Ahí está bajado. Claro,